onorár hañsé foigam foóñsa zar. Yían ki buli hoilé, har moót har háyat, hétolla bóliyoré Jomiyotul Ulamar kanun boói mazé ei jinis yían lekíyoré diya giyé. Hétolla ze honó hálotor mazé, ze honó thaimor mazé Ruáingar átor mazé zodi Arkanor kómota ói tákile, ei jinis yíanor mazé tuáñra amól goríba bóliyoré aññí acá ummid rakír. Yían ki buli hoilé, yían noiya goríyoré Mog zatiye zibá Ruáingaré arómmoto junisáid goijjé, Busidongor mazé zedún manúic nuksan goijjé, junisáid goríyoré, ar Mongdur mazé zedún manúic nuksan goijjé, junisáid goríyoré Mog zatiye. Iín biyaggilin Ruáingaré, kessú Ruáingaré kuróilor dhaf banaiyóre junisáid ibá Moge gorí faijjé dé, ar noóile gorí nofaittó. Toi éçe Ruáingaré kuróilor dhaf banaiyé dé, éçe dhaf estemal óiye dé honnúa honnúa. Ek lombóror mazé Rozauddin, dui lombóror mazé Thungkin, tin lombóror mazé Nesel Wing, sair lombóror mazé Arosur espikar Kukuling, fañs lombóror mazé Arosur komandarcip Aif hoóde ite. E fañsó zon kuróilor dhaf boniyoré Mogor áta Ruáingaré junisáid goríbolla bóliyoré cúbida cúzuk gorí diyé dé ibá. Buijjó né bái beradar ókkol? Taráre foóila cúrur mazé becá bicí mana gorá gil, becá bicí mana gorá gil. Ze tarikor mazé Busidongor mazé itará kessú Ruáinga ókkolóre baade fítin militherire besiyóre, militherire foikká tíya goráiyoré, militherire foikká tíya goráiyoré demonstration gorábar. Hé thaimor mazé itaráre becá bicí añárar torfóttun, ulama zatir torfóttun, Jomiyotul Ulamar torfóttun becá bicí mana gorá gil. Becá bicí mana gorá gil dé ki buli hoilé, Mog zatiyó añárar ducmon, militheriyó añárar ducmon. Hás goríyoré militherilla bóliyoré añára kes goijjí dé manúic, junisáitor kes goijjí dé manúic, kes solodde manúic. Toi héndilla hodún maincór foikká óiyoré tuáñra Ruáinga zatire hótara nogoijjó, giya nogoijjó. Tuáñra tará tará zettór mazé baijjé, militheri loiyóre zettór mazé Mog zati loiyóre baijjé, tuáñra alek cúde óiyoré táko. Alek cúde óiyoré tákiyoré, tuáñrar zodi zorurot foredde ói tákile, Ruáingar zodi zorurot foredde ói tákile, militherittú zorurot foilleyó ódode añára dhimán fura gorí baade, zikká za fore híkka ekkuare koum tíya zaiyum. Ar Mog zatittú zodi añára zorurot foijjé dé ói tákile, tarár loiyóre egriment goríyoré, guñça koum tíya zikká za fore añára híkka zaiyum. Tuáñra kessú thiañ foicár mukabelor mazé tuáñra endilla ham nogorí hé hoiré taráre becá bicí mana gorá gil. Mogor tará mana híba no mane. No mane de kiyólla bóliyoré, itará ibá Neperedo loiyóre foijjonto tará mocuwara goríyoré ham íba goijjé. Mane, toi Neperedor mazé ze Ruáinga gín asé, híinor dañra rottún ódde matá rottún guli dóijje asé de hétolla hana taráttu hotá híin estemal gorá foijjé. Hítara fítin aró motto Rozabuddinore biraiyé. Toi Rozabuddine Thungkinore biraiyé, Nesel Wingore biraiyé, Kukulingore biraiyé, Aiffare biraiyé. Ab Rozabuddinore, Thungkinore, Nesel Wingore de hono, Neperedo olai de hono, átiyar de hono no dóre. Kessú foicá diyé diyéri. Kessú foicár mukabelor mazé tuáñra edduggún ettór ekkán giya goríyoré, golot goríyoré, Ruáingare zunusáid goríbolla bóliyoré tuáñra Mog zatire mouka gorí kiyólla dila? Ar noóile yar age Mog zatir torfóttun Ruáingare endilla alol elaniya zunusáid goríbolla bóliyoré tará hímmot no goré. Kiyólla bóliyoré, yar age zibá niki ARSA wala háli gañthir mazé fothu maitto gil, híya Mog bagilloi gom óiye buli hoóiyoré. Toi Mog bagiye baade taráre fiça uggúa diyé. Toi fiça uggúa zettór mazé diyé, inde Ruáinga de bicí giya norom koume, giya koume. Héen gorí taráttu kiní gorí hímmot boçíyoré uththíl. Toi boçíyoré zettór mazé uththíl, héndilla Kuar Bilot óite Turaingot óite fottí zaga ba zaga añára Ruáingar hátiyar dóijja parti ókkol loiyóre tará thokor ókkol diyé. Toi thokoror mazé tará Mog zatiye eiye bicí fiça háiye. Toi fiça háonor zoriya tará dhor góli giyé goi, tará dhor fai félaiyé. Héttor mazé Thim Win Naing ye elan goijjíl de onorá fúnnila, tar statement or mazé yó hoiyé hín subut asé, íte video sáte hoiyé de yó video asé. Keén hoiyóre íte elan goijjé, tuáñra loi, añára loiyóre ek bazarottú bazar gorí háiye de manúic, ek fuattú faní háiye de manúic, tuáñra loi, añára loi honókkan giya nái, fosod nái, giya nái, baade, Borma zatiye sóngottú duwár atakura rakíyore baade fítin ekzonottú hoñra dedde iín. Héen hoiyóre híte fottí zaga bozaga elan goijjé de asé. Hín kiyólla elan goijjíl de? Turaingottú hítara fiçá háiye, héndilla baade Kuar Bilottú fiçá háiye, héndilla baade fítin Tumburttú fiçá háiye, hétolla fiçá hái baade híte hín elan goijjíl diya. Mane, toi elan gorónor zoriya tarár bútore dor goli gil goi, ar Rohingyare alol elaniya gorí genocide goríbolla buli taráttu himmot no óiyo, foida no óiyo. Há bebotta ibá foida gorí dilo de baade fítin, Razauddin loi, Tungina loi, Nesolung loi, ar suru, giya loiyóre, speaker Kukiling loi, aippa loiyóre. Tará kessú foicár mukabilor mazé baade fítin, Mog bagire himmot giya gorí diyóre, ibá genocide ibá giya gorá failo diya. Te hétolla genocide arolla buliyóre duniyai biyolaiye ze kanun banaiyóre raikké, hé kanun motabek itaráre sáza dibolla buliyóre tuáñráre wosiyot gorá zar. Ar tará sáza, uhurubi sáza ziín asé hín Allar dorbaror mazé Allaye dibo. Mogor duniyabi sáza ziín insán zatir uddé insán zatire sáza dibolla ziín mokoror gorí diyé ze, hé hín tuáñra genocide sombonde ze kanun asé, hé kanunor matahator mazé itaráre sáza dibolla buliyóre tuáñráre wosiyot gorá zar. Ar asommat gorír ulama zati ókkol ar Rohingyar zonogon ókkol, Rohingyar áttor mazé zodi komota, ze honó din komota aiyé de ói tákile, e wosiyotnama yiánoré tuáñra tonfiz goríba buliyóre, jari goríba buliyóre, añí asommat gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.